I hoki atu anō te wahapū o Tāmaki Makaurau me te uepū kaimahi moana ki te kōti mahi i te rānei. Me te aha, kua puta ake he hua ki ngā kaimahi. Mo te roa ngāke o ngā whakamārama, kia tahuri atu tātou i nei kia Irena Smith. Irena. Ko te whakataua te roia mo te wāpū ka tuku utu whakahoki ki ngā kaimahi uniana i wātia ki te mahi mai te rua te kaumātahi o tēnei marama tainua ki tēnei praere. Ko te take nui ahakoa i whakamutua te porotu a ngā kaimahi kia hoki atu ki te mahi i rakaina rātou ki waho. Hei tā te roia anō he whakatau tēnei kua tukuna i runga i te ngākau pono. Nā reira, he kōrero pai tēnā mo ngā kaimahi, nera Irena? Ai, he hua pai tēnei, engari ko ngā kaimahi pūmau anake ka whai utu, e hara ko ngā kaimahi wāpoto. I nei me hui aua kaimahi me te wāpū i te toru karaka a te taite. Tēnā koe Irena, ngā mihi nui ki a koe mo e nā whakamārama. Hoi nora e te iwi, kei roto i te whare pāremata, kāre tonu te kāwanatanga mo te whakapua ki kōrero e pāna ki tēnei tau kai i te wahapū o Tāmaki. Kia hatia, kei te whakatuaki hia kē tia rātau, e ngā rōpū a Pitihana. Kua hipa kē te wā kōrero e ai ki te tumuaki tuarua o Reipa. Ko te pātaia, nō wai te he. Clearly, the action by the port company in locking out the workers in the wake of what looked like positive progress has not helped. I tērā marama, i karo te minita take waka a Jerry Brownlee i te tono a ngā uniana kia whāki mai, he aha te aha ki te taha o te kāwanatanga. Kai te pērā tonu ia i te rānei. I don't have any comment on that. That's a matter for the Ports of Auckland to work out with their workforce. Engari, e ai ki te mema rārangi mō Reipa, he take anō kai te haere ake. Ora kau e pāiriri ki te kāwanatanga. Nā te mea, ora kau rātou e pai ana ki te kitenga uniana e whaikahana. O te rā kai te kaha piki haere te taumaha. A ko ngā whānau Māori kē kai te mura o te ahi. He whawhai kei mui a mātou i nei, nā te mea ko inei āhuatanga e pāne ki ngā kaimahi katoa, pērā ki ngā kai patumiti, a tātou nei tāngata e tiaki i nā kaumātua. Kai te whakai hoki tēnei mema Māori o te whare pāremata i hapa te kaporeihana. We're seeing that through the bad faith bargaining that's been happening and also through the illegal lockout. So the council needs to step in because it's an asset that belongs to all Aucklanders. Kai ngā poko hiwi rānei o Len Brown te whakaoranga o tēnei take. Ko here heringi ona ringa. Engari te mutunga koia te koromatua. Heoi kai ngā ringa o te kōti tēnei whawhai i nei, me te mea kaore tonu i te kitea tōna mutunga. Jasmine Pearson, Te Karere.